kamu harus kuat, lah. Ayo, jangan lelet. Aku capek. Maaf. Ya, aku gak akan ngeluh lagi. Aku janji gak akan ngomong jujur. Jujur di gunung maksudnya. Kian. Kian, tunggu. Udah, jangan ngeluh terus. 5 menit lagi kita sampai ke Padang Edelweiss. Yeah, bener kan? Ya udah, buat apa buru-buru? Kita nikmatin aja pemandangan Edelweiss-nya yang lama. Gak bisa. Kita harus cepat ke puncak. Kalau mau ngeliat Edelweiss nanti pulangnya juga bisa. Iya, sekarang aja. Pokoknya aku mau istirahat dulu. Gak bisa lah. Kita harus cepat ke sunset. 1 jam lagi sunset. Ayo cepat. Enggak, ih. Gila. Udah. Kalau kamu tetap mau di sini, aku mau lari kejar sunset. Tapi Kian, kamu tunggu di situ saja. Kalau sudah gelap, minta bantuan pendaki yang lewat buat mendirikan tenda. Aku nggak bisa tanpa kamu Kian. Aku nggak kenal. Semua pendaki itu baik-baik. Kamu nggak usah khawatir. Kalau kamu butuh apapun, mereka pasti bisa bantu. Kamu nggak akan merasa sendirian walaupun nggak kenal. Tapi gimana dengan Edelweiss-nya? Aku pengen kamu yang petik buat aku. Gila. Edelweiss itu dilindungi. Kita nggak boleh ngerusaknya. Kian tunggu. Kian, ih, kamu tega banget sih ninggalin aku, Kian. Sebentar lagi gelap, Kian. Aku cuma sebentar kok perginya. Kamu tunggu di sini saja. Jangan kemana-mana sebelum aku kembali lagi. Kian. Hingga terangkan menjelang cahaya kota kelam mesra menyambut sang petang. Di sini ku berdiskusi dengan alam yang lirih. Kenapa matahari terbit menghangatkan bumi? Aku orang malam yang membicarakan terang. Aku orang terang yang menantang kemenangan oleh pedang. Kan nggak masuk lagi. Harusnya aku yang bilang kayak gitu lah. Ya maaf. Tiap hari kesiangan. Maaf. Mau sampai kapan begini terus? Ya lagi udah tahu gue kesiangan tiap hari, masih aja menungguin gue. Lagian. Apa? Lu tuh emang nyebelin ya? Lu cowok paling egois. Cuman Kian yang bisa ngertiin gue. Datang kepadaku dengan sebuah cerita, luka di hatimu bersamanya. Hingga perlahan tumbuh rasa simpatiku kepadamu, hanya padamu. Akulah teman bicara yang menyimpan rasa, tempat curahan segala dukamu. Akulah teman berbagi yang memendam hati. Maukah kau terus berbagi lebih lagi? Akhiri rasa cintamu padanya, akhiri penantianmu untuknya. Karena ku lebih sayang kepadamu, Allah. Karena ku lebih peduli padamu, Allah. Thank you.
Kian mana sih? Katanya lo bilang lo pergi sebentar. Jangan bikin gue nunggu, Kian. Gue gak mau kayak gini. Hai, Akila. Kian? Kalo sih? Kian? Nama gue masih Gisdi lah. Gue gak lagi bercanda. Kenapa sih? Lo akhir-akhir ini beda banget. Bukan gue yang beda, Gis. Terus siapa? Ya masa gue sih? Kian. Kian beda banget. Dia lebih sering pergi ketimbang nemenin gue. Gue kangen sama dia, Gis. Gue pengen ketemu dia, tapi gue gak tahu Kian di mana. Lo tahu kan Kian di mana, Gis? Gue beli minum dulu deh. Aneh banget sih, Kuan. Kok ini foto-foto gue sama Ian? Terus sebelum gunung ya? Kok ada di Gisdi sih? Gue gak tahu lah. Kamera, ini kamera Kian kan? Ini kamera Kian kan? Berarti lo tahu Kian di mana, Gisdi? Tapi tak bisa. Ini semua. Gue udah gak bisa lagi sabar dengerin ocehan imajinasi lo itu. Lo harus sadar. Mulai sekarang, lo harus bisa lupain Kian, Kian, Kian. Kian udah mati. Enggak. Kian masih hidup, Gisdi. Kian gak mati. Dia jatuh di kawah lah. Ini, kamera ini. Cuma ini yang tersisa. Ini satu-satunya kenangan Kian. Kian masih hidup, Gisdi. Kamu bayang. Kian masih hidup. Gisdi, jangan bohong. Kian masih hidup. Kian, kisahmu akan terus abadi di hatiku. Tempat ini, Padang Edelweiss, akan menjadi kisah kita berdua. Selamat jalan, Kian sayang. Aku sayang kamu.
Kian, puisi di atas samudra awan. Edelweiss adalah artistik yang dipersembahkan Tuhan untuk puncak gunung gede. Ada kisah bunga abadi yang mengiringi. Ya, mengiring dan putih tulang. Panas dan dingin menggigil di bawah terik ribuan kaki. Mendaki dan berlelah demi sambangi Edelweiss maha abadi. Kering rumput bersatu dengan gunung. Langit biru, terik panas dan keabadiannya. Kita di sini jauh dari dasar laut seperti lebih dekat dengan Tuhan. Bayangan hitam di atas gunung, gunung dan pohon tinggi setara denganku dan langit. Masih banyak kisah abadi yang indah di puncak.